rock this club. I dag er jeg skikkelig spent, for vi skal ta en titt på det nye programmet The Lodge. Det er skikkelig bra. Bare ta en titt. Bra, ikke sant? Så, programmet følger Sky. Hun flytter til en liten landsby med et hotell der moren hennes vokste opp. Men når hun finner ut at faren planlegger å selge hotellet, er hun den eneste som har muligheten til å redde det. Well, it's not my favorite look at yours. You're selling the lodge. I was gonna tell. When? Å være den nye jenta i landsbyen vil bety å få seg nye venner. Fiender. Sky, this is Danielle. My girlfriend. Girlfriend. Og du vil være en haug med hemmeligheter. What, you really don't know? What are you talking about? Og er det noe faren skjuler for henne? You're gonna tell it? I don't know. Maybe some things are better left secret. Og i tillegg når et TV-produksjonsteam skal filme alt som skjer i livet ditt, da blir det garantert mye bråk. Don't you even try to excuse this. That's for you. You stole my show. I told you she was after it. Så, det The Lodge. Vi vet allerede hvem Sky er, men la oss ta en nærmere titt på vennen hennes. Den første personen hun møter når hun er bygda, er Sean. Han er en skikkelig søt mus, og jeg falt fra han med en gang. Det virker som om han er den eneste som vil være vennen hennes. Han elsker kjøresykling og henger med bestekompisen sin, Ben. Og så har vi Josh. Det er bestevenn til Sky fra byen, og selv om de ikke møtes så ofte som de pleide, holder de kontakt på mobilen. Han er skikkelig flink for å gi råd, og han er en utrolig god venn og kompis. Alle trenger en venn som han. Men ikke alle er en god venn. Møt Daniel. Hun er en skikkelig bråkmaker og elsker å få all oppmerksomheten. Og når et TV-team som lager et reality show velger å fokusere mer på Sky enn henne, da blir det definitivt drama. Kiss her. Excuse me? Prove it. Og apropos drama. En av våre favoritt-Disney-channel-stjerner drar dit for å søke for et ekstra bråk på egen hånd. Hallo, Clara! Jeg tror en god del av stjerne kjenner deg igjen. Hvor har vi sett deg før? Førhen på Disney-channelen har jeg vært med i Violetta the Scoop, fansøvende Clara. Og så har jeg også dobbelt lagt stemmen til Violettas engelske sangstemme i sæson 2 og 3. Plus jeg lagde stemmen til et par replikker i Frost. Så fortell meg litt om programmet. Serien handler om en teenagepige, der hedder Sky, som sammen med sin far tager på landet til deres families sommerhus. Og hun finder sig ud af, at faren gerne vil sælge det. Og det betyder rigtig meget for Sky, fordi at hendes mor, som er død, er opvokset der. Så hun gør alt i sin magt for at overbevise ham om, at de ikke skal sælge det, at de skal beholde det. Og det er sådan set den overordnede ramme af serien, og den ramme bliver så også udfyldt af alt, hvad en teenagepiges liv indebærer. Kærlighedsdramaer, venskaber, fjender osv. osv. Og oven i det er serien også propfyldt af skøn musik og dans. Og hvordan er rollen i The Lodge anderledes til ting, du har gjort før? Den her rolle er anderledes i den forstand, at jeg rent faktisk skulle spille en rolle, hvor jeg førhen på Disney Channel som vært har været en lidt hyper version af mig selv med lidt mere charme, selvtid og lækkert hår. Og udover det, så var det også min første engelsktalende rolle, så det i sig selv var meget anderledes. Så du spiller eksen til en af hovedrollene, Ben. Så sig mig, hvordan er det på optag? Det var simpelthen så sjovt, at jeg var med. Og først og fremmest er historien jo super skøn. Og jeg fik lov til at arbejde sammen med utrolig dygtige skuespillere og en utrolig dygtig produktion. Så spændende. Jeg glæder mig virkelig til at se dig. Hvordan er en dags filming? En typisk dag på set starter meget tidlig om morgenen. Vi bliver hentet ved en 6-tiden normalt. Så bliver vi kørt til set. Får sat hår og lagt makeup og kostume på osv. Så filmer vi typisk hele dagen. Og så følger vi en frokostpause.
Og når vi ikke filmer, for der var ret meget ventetid mellem optagelserne, så spiller vi kort, eller sover, eller spiser. Det var virkelig hyggeligt. Wow, det virker utrolig spændende. Jeg glæder mig masse til at se dig på show, Clara. Tusind tak for at du så på The Club, og ikke gå glip af The Lodge på Disney Channel. Jeg er Sofie. Vi ses snart igen. Ha det!